yan? Sky, tingnan mo, oh. Nagsulat ka, oh. Oh. Punasan mo yan. Bilisan mo. Eto pa, oh. Here pa. Wipe, wipe, wipe. Come on. Ito pa, oh. This one pa. Bilisan mo. Ay, nako. Bakit nagsulat? Ito pa, oh. Bilisan mo. Wipe mo na yan. Oh, ang dami. Oh, ito pa. Here pa, oh. Oh, bilisan mo. Punas. Yan. Good job, Sky. Asaan pa? Asaan pa? Ayan pa. O, sige. Punasan mo. Careful, ha. Baka magdulas ka. Oh, sige. O, saan pa? Saan pa? Diyan pa. Nagsulat ka.